Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan da tatapunso ken nanamimay. Gaputa tinagbalin nga amo da Urlan ken Diego, ket dagiti baknang ada Doña Rita ken Don Mario. Ket mangnamnama da iti panagbalbaliw dagitoy. Iti may sa arabii, nagpakada da Diego ken Urlan, nga adda sarungkaran da apagayam da. Pinalubusan met ida ti Don, ket inikkan na pay ida iti kwarta agastusen da. Sinarungkaran da nga rod da Sharon ken Emma iti club. Impaksada ti panagayat da kadagitoy. Sinungbatan nga rod ni Emma ni Diego, ngem saan pay a sinungbatan ni Sharon ni Urlan. Iti panagawid da, pagsarsaritaan da ti maipapan kada Sharon ken Emma. Ita gagayam, denggen tituloy ti serye tayo ita alawas a napauluan. Panagbabawi, ditoy drama tayo, ti Masakbayan. Anya nga ta ti aramidak, Urlan? Ibagak nga taken ni Emma, ti pudno a kinataok. Sakbay nga ibagam day taken kwa na. Nasken nga agbalbaliw kapay. Ha? Anya ti kunam? Urlan, ulay teman. Tikunak, agbalbaliw kapay nga umuna. Sakbay nga ipudnom ti kinataom ken kwa na. Katsika, agbalbaliw ka kadimat? Wen Diego, agbalbaliw tan. Ha? Pudno ka di tinangag ko, Orlan? Ulay teman. Agbalbaliw tan, Diego. Para itinasaya at masakbayan ta. Ha? Kaslamay ikaw ak kadagitang ibagbagam Urlan. Nasao kanyak ni Sharon ti makagapo. No apay nga adda ita ijay club. Ngem kasano nga ibagakken ko na pumanaw ijay. No mas dakdakes mati trabahok. Ha? Iso anasayat no agbalbaliw tan. Ket agurnong ta para kadakwada. Orlan. Mabalinda ti manglukat iti pagtagilakwan. Basta da kwartang aramaten da. Ket nasken nga agurnong ta. Tapno adda pagpuunan da. Una. Nasaya dahit anak ko nam, Orlan. Sige. Aggagatang agtrabaho dito'y ayanda Don Mario. Iti kasta. Maayayo da kadata. Juan Diego. Manipod ita. Agbalbaliw tan. Saan ta nasublyan ti dakas at trabaho ta? Mario, maasyanak iti gayam ni Vivian. Ni Arlene, kayat ko at tulungan ta. Gayam ni Vivian? Wen, tay kadwa na naglaba ka dagiti kortina ken ulas. Kayat ko amay sa kadagiti tulungan ta. Uray matrikula na laang ti itulong taken kwa na. Agas matlaang ka ni Vivian. Dakkelan aba nagday taken kwa na. Sige, sikat ti makaam mo. Inton maminsan nga umay dagla ba? Kasaritak ton ni Arlene. Awan ti makunak iti dayta. Tumulong talatta kadagiti agkasapulan iti tulong ta. Tanalabit. Dayta talaga ti misyon ta iti daytoy abiyag. Agyamanak taimay kayo. Aglaba kayo ita iti kawusmi. Wan, madam. Nalaingak nga aglaba, madam. Nadalos ti labaak. Oray siyak, madam. Kandi kay agdanag, tasay-sayatan mi ti aglaba. Arlene, kayat ko nga ibagakan ka. Asya kon ti makaammo iti matrikulam. Akas ka ni Vivian. Ha? Tulungan ka. Tapno makalpas ka iti panagadal mo. Kat siya kon ti makaammo iti babayadam ijay pagadalan nyo. Ha? Agtagtagain na pa ka di, madam? Husto ka di dyan nangag ko? Wen, dagiti kas kada kayo ti rumbang a matulungan. Nagsarita kamin nga agasawa, amay saka at tulungan mi. Ala, agyaman ak unay, madam.
Agyaman ak unay. Basta ikarim, asaya atem ti panagadal mo. Ikarik, madam. Ikarik. Madam, nakasaysayaat kayo launay. Anya ti makunayo, madam. Nagpintas ka di matlang tinamayak iti hardin nyo? Nagmula akon kadag iti agsabong iti napipintas. Wen, Orlan, nagpintas to'y hardin. Kan nadalos ti aglawlaw. Agyaman ak tamaragsakan kayo, madam. Mabalin kon nga awisen dagiti kagayom ko. Kat dito'y kami hardin nga agsasarita. Ngamin, nagpintasan dito'y. Agyaman ak, madam. Ay na, maragsakan ak, Orlan. Gaputa nakitak ti kinagagat mo. Wen, madam. Talagang aggagaytak. Ngamin, nasayat kayo. Kaya't ikarik. Ad dapat ti panagagat ko ngagtrabaho dito'y. Tapno maayayo kayo. Kat maragsakan ak iti dayta nga imbagam, Orlan. Ituloy mo ti aggagat. Ta tinagagat ken naanos, adayo ti maturong na. Kumusta kayon dito'y balay, nanang? Nasaya at kami mo't iti kabsat mo. Awan parikot may. Itala nga makita kayo ang nakaisam ay. Wen, anak ko. Ngamin, naragsakak para ken ka. Gaputa ijay kabalay da dun Mario nga agtrab-trabaho. Wen, nanang. Naimbag-lakit din. Tani Don Mario ti mismo ang nangalukoy kada kami. Nga agtrabaho kada kwada. Pagyamanak day ta iti Diyos, anak ko. Isu nga agsingsingput kan. Igaud mo ti agtrabaho. Gaputa nasaya at da nga amo. Wen, nanang. Ket saan mo kuman asublihan ti sigod at trabaho, anak ko. Tamaisag makalaeng. Ikarik, nanang. Kanayon kami amadandanagan kin ni Vivian gapuken ka. Nga amangan no iti maysa nga aldaw. Ket addandakes anapasamaken ka, anak ko. Nga amangan no addakan iti pagbalutan. Nanang. Isu atan likod amon ti dakes nga aramid, anak ko. Ket agbalbaliw kan. Di ka agdanag, manong. Igaad ko ti agadal. Nang runa, tadamadamrita ti agbayad iti matrikula. Tulong da kano iti panagadal ko. Nasayat no kasta. Kaya pagyamanan tayo dayta. Kan sabali pa iti swildok ano, inak aglabay iti balayda. Nagsayat dalaunay. Igaad ko ti agadal, manong. Nang runa, kat ada si dadaan amang tulong kanya. Nasayat ti kasta ka panunutam. Agadal ka, para itinasaya at amasakbayam. Naimbag ta imay ka, manang Sharon. Amom ka di? Adda pa kilablabaak no iti Sabado. Imbagak matenkan ka adikan agbambanog pay. Apay, saan ka di nga umdas ti itad ko nga allowance mo? Kaya't kalaang atulungan, manang. Sana bale, ta saan kami mo't unay ang mabannog, ta damot washing machine. Kan ammo, manang, ni Madam Rita kano ti makaammo iti matrikulak. Basta ikarik kano, nga igaad ko ti agadal. Madam Rita? Wan, manang, ti amo ni Vivian agayam ko. Baknang da ngamin, kan awan paggastusan da. Anya? Wan, manang, uray ni Vivian agayam ko. Da Madam Rita ti tumulong kan kwa na iti matrikula na. Sigurado ka iti dayta? Amang ano anya mo ti katukad na dayta at tulong da? Nasaya at da, manang. No kayat mo, sumurot kanto kanyak inton Sabado. No addawayam. Tayam amo ka kadakwada. Kantap no mapanak na kam, anasaya at atao da Madam Rita. Agpada kayon nga dan iti lisensya iti panagmaneho. Awanan ti parikot. Agyaman kami unay, sir.
Agyaman kami, sir. Ita, addan katulungak nga ag-drive, no kasta nga da misyon na papanag. Anya misyon, sir? Kadwa na misyon ko, ket timapan kadagiti lugar nga kasapulan iti tulong. Kastagayam, sir. Iswa na saya at adda kayo adwa. Tapno adda kaduag, no kasta nga da misyon a papanag. Agyaman kami iti panagtalakyo, sir. Nga oray ammoyo adakes kami at tao. Gaputa mo nga itultuloy yo ti panagbalbaliw yo. Wen, sir. Agbabawi kami kadagiti dakes nga aramid mi ti kalabas. Agtatakaw kami idi, sir. Kinapuno na. Kaya't mi asar kanto'y balayo. Wen, amok na ita. Damo pa'y lang nga makita kayo, ket amokon nga agtatakaw kayo. Sir? Ngem nasayat lata ti Diyos kunakmanen. Gaputa ita, ket nagbalbaliw kayon. Agbabawi kami niti kinadakes mi, sir. Nasayat launay. Ket ita, ilinteg yon ti dalan yo. Kasta ti aramiden mi, sir. Katagyaman kami kada kayo. Tada kayo tinang tulong kada kami. Wan, sir. Agyaman kami unay kada kayo. Kat di ka agdanag, sir. Tasan kami akas iti sigod. Sa bali kami itan, sir. Saan kami ngagtatakaw akas iti sigod. Nakaamiris kami, sir. Maragsakanag para kada kayo. Vivian, anak, kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mo't, nanang. At ada nga igaad ko ti agadal. Nang runa pa'y taada tumulong kanya. Wen, anak, di mo sayangan day taabindisyon kan ka. Wen, nanang. Ay, kaslaad da na parot asiit iti pusok, anak ko. Anya? Nabangaran ak iti husto. Kanaragsakak. Kabaudyanan na. Mariknak metlaeng enti kastoy. Saan ako nga agparikot ken agdandanag iti husto. Naimbag ti Diyos, nanang. Wanan ako. Naimbag ti Diyos. Sige, aglaba kayo manen. Katamuyo kadi, magustuak ti labayo. Nadalos kan nabanglo. Kaya't naasawan, nalaing kayo nga aglaba. Nadalos ti trabaho yo. Kat saanak ang nagbidot at tumulong kada kayo. Gapo, tanapuno kayo iti trabaho yo. Agyaman kami, madam. Saysayaatan mi ti trabaho mi, madam. Gaputa di mi kayat ama ikat ti panagtalakyo kada kami. Nang runa pa'y kat nakasaysaya at kayo, madam. Wan nga rod, madam. Saan ang mamati ni manang ko at tulungan dak iti panagadal ko? Iso akayat na nga umay to sumarungkar kada kayo. Tapon kan na no pudno ti imbagak. Wen, Arlene, ayabam to ni manang mo. Kaya't kumatamaam mo. Wen gayam, malagip ko. Kasangay ni Mario inton umay alawas. Apag iso, mangangay tayo iti basit a party. Agyamanak, madam. Ala, aglaba kayo. Kat agmerienda kayo lata inton mabisin kayo. Siya kung ti makaamong agluto iti pangaldawan tayo. Tumulong kaming tulatan nga agluto, madam. Nalaingak nga agluto. Oray siya, madam. Nalaingak mo't nga agluto. O sige, nudayta, tikunayo. Magustuhak ti luto yo. Awan makunak kada kayo adwa. Ad-adda ama ay ayo ak kada kayo. Gaputan na laing kayo nga agluto. Kaya't kung nga inton kasangay ni Mario, da kayo tikadwak nga agluto. Wan, madam. Wen, madam. Nasaya at launay, tanalaing kayo nga agluto.
Dayta ti may sa apaglaingak, madam. Uray siyak, madam. Kanayon nakidi nga isuro day dinanang ko. Idi ubingak pay laeng. Kat aging ga ita, saan ko analipatan dagiti insuro na? Oh, nalaing ti inam nga agluto, no kasta. Wan, madam. Oh, ala, mangantayon. Kat aglalanglang tayo at allo. Rimwar ti asawak akadwa na da Orlan ken Diego. Para iti misyon. Misyon, madam? Wen, adda mapanda tulungan. Talaga gayam ama nagtulong kayo, madam. Mario, kasangay mo inton bigat. Saan ka kadi nga agselebrar? Umdas kaniya kung ti agkararag, kanagyaman iti Diyos. Gapo tadimtang manen ti kasangay ko. Napanunot ko, anasaysaya at no agselebrar tayo. Kanapag-iso nga umay ti kabsat ni Arlene. Awisan ta amin ida. Ti pamilya ni Diego, ti pamilya da Orlan, ti pamilya ni Arlene, ken dagiti daddo mapay akatulungan ta. Iti kasta, iso dati kadwata nga agselebrar. Sige, makamu ka, Rita. Kasarita kida. Kat da Arlene kan Vivian ti kadwak nga agluto. Nalaing gayam dagiti nga agluto. Bilibak kadakwada. Ala, kasta nga rod ti aramidan tayo. Awan ti makunak iti dayta, Rita. Inawagan nak ni Madam Rita. Kasangay gayam ni Sir Mario inton Sabado. Kat data kanu ti kadwa na nga agluto. Uwan, Arlene, kasta mo ti inyawag na kanya. Sige Kuna na nga awisak ni manang ko. Tapno maamam muna. Uwan awisam tapno agaam mo tayo amin. Nasayaan man. Parang agam-amo da ka ni manong ko. Kat ang ginusto da. Mayat nga ron, ano kasta? Anya nga iti amuta, ano ang ginusto da manong ko? Kan manang mo. Asino di kinasaritam iti cellphone mo? Ni ka di Mr. Bad. Di mo nawagan iti Mr. Bad. Orlan ko namlatan kan kwanya. O sige. Ag-date kayo kadi? Saan nga iso ti kinasarita kiti cellphone ko? No dikat ni ading ko. Oh, apay? Adda parikot na? Kaya't nakano makasarita di among na at tumulong kan kwa na iti matrikula na. Oh, talaga? Ay na, naimbag man tada tumulong iti matrikula na. At dapay lagayam kasta at tao itanya. When my friend, adda tamat dagiti nasasaya at tao. Iso ako yugak ni Aileen into nagsapat. Tamapan kami iti ayan ti amo na. Sige, friend. Nagasat ti kapsat mo. Tada si dadaan at tumulong ken kwa na. Ngam saan lang siya timapan. Sumurot ka matap na dakadwak. Diyak kaya't adwa kami laang iti kabsat ko asumango ka dagi abak na. Kan maysa. Kasangay ka no ti don nga amo da. Iso nga ad-ad mabaina. Kaya't ko ako yugan nakto. O sige, kuyugan kayo. Agyaman na ka. Ni, orasan asumaba ka kiyen tablado. O sige, agsaga na ako, friend. O sige, kay maskaram ha. Amangan numalipatan. Oh, aday ta. Nakaluto tayon. Uwan, madam. Agidasar tayon, madam. Wen. Nakasaganan ti lamisaan iti paraangan nyo, madam. Inikakon iti ap-ap na. O sige, nasaya at launay, Vivian. Alangarod, isagana tayon dagiti taraon. Aday ta, nakasaganan ti lechon, Orlan. Natadtadtan. Madam Damapay, umayan dagiti sa nga ili da madam. Datayo lakanumat ti agsasango. Ha? Sobra unay ti taraon. Ngam, umay to siguro dagiti kaaroba Nalabit akas ta. Ala,
Aramidan ta pa'y dagiti naskan nga aramidan ta. Sakbay amang rugi ti party. Wen Orlan, sayang. Numabalin la ko mga imbitaran da Sharon kan Emma. Wen, ngam nakababain mait. Wen nga rod. Ngam padasak man nga ibagakan ni Madam. Barang kayat na nga imbitarak da Emma kan Sharon. Dumaray nga ta da Sharon kan Emma, iti kasangay ni Don Mario. Gagayam, di uliwayan adenggan, ti maudi apasat ti serye tayo ita alawas ana paulwan. Panagbabawi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.